Ripengrang, ian Mangsang Nongbak a·palo donggipa Wakalram biap ong·a. Jeon da·alo pilak manderangnan iano re·bae nie rona gita tourist view point-ko tarie on·aha. Ia Wakalram biapora skang chasongo gonga bikpa, gongsa bikbikpa iano wak jilana, iano wakna al on·rongana. Uni giminsa ia rong·patal dal·gipakora Wakalram ine agana. Uandake ia view point-ko rikgipa biapara Wakalram Bipa ine agana. Indiba ua Wakalram Bimara ia biapni opposite-on donga, uachiba chinga re·anggen aro uani video-rangkoba na·simangna mesoka. Ia a·bri salgro a·machang 25 degree, 41 minit, 45 second aro salaram a·barat 90 degree, 55 minit, 11 second-ni gisepo ong·a. Ia chiko da·o ong·ane nina hai. Ia gita man·gen. Ia bolo borang tariode bilongen silgen. Aro uandake ua pangsa donga. Uanoba borang silgen. Iani samtangtango rong·okma dal·dalgiparang bang·bea aro iarangko tarie rikrikanggenchim ong·ode bang·en rona biaprang donga iano. Ia main rong·okma kosa kosan ong·aigija iani wilwila gimikon rong·okma bang·a. Iarangara wak ja·kol sachimna ro. Ia. Iano wak. Ia ringkong dakabamo. Ianosa gonga bikpa, gongsa bikbikpara an·tangni wakrangko ai jilenbane alanaro. Unasa dal·de uara Wakalram Bipa, iara Wakalram Bimanaro. Ia ringkong dakgipao. Aro uandake iarangora wakni ja·kolrang dongachimnaro ia rongtalna. Da·o gimaangaha. Babesichimira. Welcome. Balwa ga·sua ianoba. Ia Wakalram biapko nina re·bagiparangna indake mingsa aganatna. Ripengrang, na·simang ia Wakalram Tourist View Point-ko nina gita re·baengon, na·simangni cha·ani ra·bagipa packet-ni cover-rang aro ia gita ringanirang, can-rangba ong·china, je ringaniba ong·china, Frooti-rangba ong·china, mineral water bottle-rangba ong·china, uarangko na·simang iano gale donangpajaode nambegen.